Tumorikere ime y'ekaunti ya Nyamira togenderere komorekera nararia aya. Omogima pe ekaunti ya Nyamira Jerusha Momanyi nigo bono arire eira y'ogoteba buna nagenderere gosira anene mono abanto batari kwenyara ime y'ekaunti ya Nyamira. Gati yabo nabana chintakana naboigo nachia gosira abasae ase ensemo eyio. Chingaki echi nigo anyareka goteba buna nabo nachia korigereria abang'ina abatakanwa nagekonyara kobasira ase ensemo eyio goetera ase omoroberio omanyekanete buna Ngafa. Goetera ase obisi yaye nigo bono Jerusha atebire buna ekerenga kiaye nokane ki na Goikererania amagenderero ase ekaunti ya Nyamira. Gokwana rituko ria rero korwa ase ensemo eria ya Gachuba egotoka chinsemo chiria chia Nyangore, nigo bono Jerusha abere kagoteba buna nagenderere kobwaterana amo nababwatani ba ao. Rikone ekio nangoikerania ere amagenderero ase ensemo eyio. Onye nabo chinsemo chie ward ya Gachuba nigo bono Jerusha abagakomenta buna ekerengo ekenene okorigena kiabasae barakonyeke ime yekaunti ya Nyamira. Inche ekero nkoempower youth like this one, indoche the type of work bagokora, beruete. Naende nabanyorete last riria konyora ntarachorwa, nare korora aba abana boda boda narora na gaki gaki chiguni chioka, abanto aba amang'ana bare bare kobakwa. Lakini ekero twaikaransa nabarabwo, enache konyora ng'a these are very good men who are out to work for their children. Naende rero bashepiri egento gekorokwa boda boda, the boda boda industry, ing'a abanto bare bakare komenta economy gocha ase ense yaito ya Kenya na nigo na boda boda. So ase tokobanyora naintwe togotaka twabasikia ake igo. Onye ndiri narenge egavana, buna gavana Gladys Wanga, obogoria abana baye korwa igaa boda boda, akabaira bagachia gokora benchmarking gochirogora aa, omanyire kobabekera chisacco, bono they will thrive bakore emeremo emiya. Lakini ngocha koba egavana, ebinto ebi nkobaa bono. Igo emeremo eyio nachire, neyende buna omogambi bw'ogwakwana amang'ana ye chintakana, naro ngokora, chintakana chitabwati ise na ng'ina. Chifomu chire aria nechie chintakana. Koranyore nobwate obokong'u pi, omogambi agokorikera rirubi rigwatachigwa aria rioroki ng'a oyo iga abwate obokong'u bong'ana iga, nari baria bagoikaransa, na inche ngoikaransa ase ebodi eria, baria bakorigereria iga bakonyora a satisfactory explanation, nabarabwo nabo bagokonya. So, abwo ase ecyber, bamoranche koroche entakana, naye enyekonye eicho.